Arestado ang sarong 26 anyos na lalaki, makalihis na makuwaan ni ilegal na badil sa piglatag na PNP checkpoint sa Sitio Tuburan, Barangay Quintina, San Pascual, Masbate kaining Biyernes. Binisto ang sospechado ni si Alvin Cabasagi Albuera, soltero as residente kan Sitio Ricodo, Caragngay, Kawayan, Claveria, parehong probinsya. Sigun sa Hepatura kan San Pascual Municipal Police Station, nasorpresa suboot ang sospechado kan mahiling na may checkpoint sa lugar, kaya bigla ining nag-U-turn as nagpurbar na magdulag. Alagad marikas na napugulang kan PNP. Yung yun sa arresting officer namin na ninervyos po, duman po nagkaigwangan. Initial siya na parang na siya na may illegal talaga siya na dala. Tinanong namin kung may lisensya siya, ma'am. Wala man po siya may pagkita na license number niya, kaya po hinuli na po siya, ma'am, ng tropa po, ma'am. Nakuha sa posisyon kan Suspek ang serong kalibre 45 na badil asin 7 live ammunitions. Pigaaram pa kan otoridad kung sa inhali ang badil kan Suspek asin kung ini ang ginamit sa krimen. Sa lahat po ng dito sa bayan ng San Pascual, dapat kung wala mang malisensya ang baril o kaya may baril man sila na malisensya nila, lalo na yung mga expired firearm na kung may lisensya man sila dati, dapat palisensyahan nila o kaya yung mga mayroon mang sariling baril na walang mga lisensyado, huwag na po kayong magdadala o kaya isurrender po sa amin po. Nasa inquest proceedings pa ang kaso kan Suspek kaya temporaryo muna ining nakaluwas sa custodial facility kan PNP. Kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang pigkakaatubang kan Suspek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.